koman i lé ? Kontan artrouv azot zordi dan se lémisyon su bann mo an kréol, sak nou ansèrv dan nout péi. Zordi, nou sa kozé su le mo tangol. Alor, kosa i lé le tangol ? Le tangol, sé in bout tiyo domoun i ansèrv dan la kuizine pou souf su le fé, pou atiz le fé. Sinon sa, an piknik, in, sé in moiyin sinp de pa bril azot, de bien atizé san ke la fimé i tap dan lé zié. Le tangol, i viendré du mo tamoul, d'in mo tamoul, é sa lé ansèrvi in pé partou dan nout péi. I fo pa konfonn le tangol avèk le tangor. Le tangor, sé in frui ke domoun i aprési isi La Rényon. I fé parti dé zagrim é lé plin de vitamine C. Voila an gro kosa i lé le mo tangol. Si sa, mi di azot, ni artrouv la proshèn foi pou in nouvo mo. Tienbo larg pa,